Silent meditation is one way that the Buddha had taught and suggested. If anyone would like to liberate themselves from suffering absolutely, that person choose this one way to practice. Thank you. Okay, thank you to Tan Maha Thanapon for your excellent talk. Well, Samanera, now could you please give him a few feedback and comments for the improvement? Sure, okay. Yeah, another is a very good talk. Very interesting, good use of language, especially the meditation language. And yes, very fluent as well. I think the speed was perfect. That was right. So just some suggestions. There were a few words, 2 or 3 words, slightly mispronounced. The ones I noticed: angle, when you're talking about sitting, angle, nostrils, talking about breathing, and then one mistake was when we talk about the breath, that is pronounced breath, but then breathe is like a verb, breathing. So there's a difference, breathe and breath. And then one other suggestion is just the kind of the interaction. So it's difficult when you're reading, if you're reading something, but I think if you are speaking to an audience, then just try to use a more maybe facial expressions, more body language, that kind of yeah, like using more body language to match the speaking. But yeah, very good talk, very good, well done. เดี๋ยวสรุปเป็นภาษาไทยนะโอ้ท่านธนพลเตรียมตัวมาดีครับตั้งใจมากแต่ว่าอาจจะมองข้างฝามากไปหน่อยนะคือไม่ค่อยสบตาผู้ฟังก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าคือโดยทั่วไปเนี่ยดีมากครับดีมากแต่ก็คือหมายว่าคือเรื่อง pronunciation อะไรต่างๆเนี่ยก็ออกเสียงชัดเจนก็อาจจะมีบางคำที่สำหรับคนต่างชาติแบบเราก็อาจจะออกไม่ชัดนะมันมีคำหนึ่งที่ผมฟังนะก็คือท่านต้องแยกแยะระหว่าง sometimes กับ sometimes ที่ไม่มี s มันใช้ต่างกันนะครับแต่ก็คือถ้าท่านจะใช้แบบมี s ก็ต้องแน่ใจว่ามันมี s sometimes หมายว่ามันเป็น adverb นะครับก็เป็น sometimes ถ้าไม่ได้ใช้เป็น adverb ก็คือคำว่า sometimes หมายว่าคือมันมีเวลาที่เฉพาะเจาะจง I will see you sometime หมายว่าคือมันมีเวลาที่เจาะจงแต่บอกถ้าบอก oh sometimes ก็คือหมายถึงว่าเป็นเวลาที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเวลานี้แต่ว่าเป็นบางทีนะครับแต่ถ้าเป็น sometimes ที่ไม่มี s หมายถึงว่า I will go out for dinner with you sometime หมายว่าคือณเวลาใดเวลาหนึ่งจะไม่มี s นะอันนี้ก็พยายามออกเสียงให้ชัดนะครับก็โดยทั่วไปนะครับก็คือบางช่วงเนี่ยท่านอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงท่านพยายามปรับให้มันไม่เร็วจนเกินไปนะครับถ้าเราพูดเร็วจนเกินไปเนี่ยบางทีการออกเสียงของเราเนี่ยมันอาจจะคลุมเครือเพราะฉะนั้นก็ปรับไปเรื่อยๆครับแต่โดยรวม overall it is excellent or fabulous นะครับ so now Tan Surachat is back and it's your turn when you are ready you can start the talk okay ครับ I'm ready ครับอาจารย์ okay ครับ you're not ready yet or you're ready I'm ready อาจารย์ okay yeah well if you are ready you can start Hello everyone I'm going to introduce you to the topic of bhavana also known as the meditation system of Buddhism I'll teach you an overview of bhavana in general to start with I'll describe the word bhavana then I'll mention 2 types of meditation in Buddhism After that, I'll summarize briefly for a better understanding of the overview. Well, let's get started. The word bhavana comes from a Pali root bu, which means to grow or to become. Pali is the original language of Theravada literature. Therefore, bhavana means to cultivate, and the word is mostly used in reference to the mind
So bhavana means mental cultivation, which one could say is the same thing as meditation. Buddhism addresses two major types of meditation. There are different mental skills, modes of functioning, or qualities of consciousness. First, most systems of meditation, including in other religions, emphasize samatha, which can be translated as concentration or tranquility. The meditator focuses his mind upon some object, such as a prayer, a certain type of box, a chant, a candle flame, a religious image, or whatever, as exclusive of other thoughts and perceptions from his consciousness. The result is a state of rapture, which lasts until the meditator ends the session of sitting. It is beautiful, delightful, meaningful, and alluring, but only temporary. Vipassana meditation addresses the other component, insight. In Vipassana, which can be translated as insight, a clear awareness of exactly what is happening as it happens. The meditator uses his concentration as a tool by which his awareness can chip away at the wall of illusion that cuts him off from the living light of reality. It is a gradual process in increasing awareness into the inner workings of reality itself. It takes years, but one day the meditator will break that wall and get into a presence of light. The transformation is complete. It's called liberation, and of course, is permanent. Liberation is the goal of all Buddhist systems of practice, but the routes to attainment of that aim are quite diverse. Finally, let me remind you some of the main points. Bhavana is roughly translated as mental cultivation, which one can say is meditation. There are two types of meditations in Buddhism, which are samatha and vipassana. Samatha is concentration or tranquility. The meditator focuses his mind upon some object so that he or she gets a state of rapture. The other, vipassana, it is the practice of continued close attention to sensation, through which one ultimately sees the true nature of existence. The result is permanent and the real liberation. Thank you for your attention. Thank you to Tan Mahasrachat for your excellent talk. Okay, Samanera, could you please give him some feedback and comments? Okay, yeah, feedback. Well, again, a very, very good talk. Very, very accurate. Yeah, very, very good English style. Sounded very good. And the vocabulary, yeah, the vocabulary was good. And I think I just noticed one thing was like certain words, just to make sure that this correct syllable is stressing the right syllable. So there's one word, meditator. So usually when you say meditator, the stress is at the beginning. So meditator rather than and so you don't say meditator or meditator. So just things, there's a few words, just getting the syllables right. Otherwise, yeah, no comments really. Yeah. ก็โดยสรุปครับท่านสุรชาติพูดได้ดีมากเลยนะก็คือสามารถออกงานได้เลยนะ ออกงานได้เลย ก็ท่านอาจจะมีประสบการณ์นะก็คืออาจจะเรียนมานานพอสมควรแต่ว่าผมก็เห็นตรงกับสมณเณรนะที่ผมบันทึกไว้เมื่อกี้ไอ้คำว่า meditator นะครับคือผมก็เคยออกผิดมาอย่างเมื่อก่อนผมออกผิดbeginner ครับก็มีคนทักท้วงผมก็ไปดูในดิกนะคือผมตอนที่ผมฟังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมฟังแล้วมันไม่มีเสียง S เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะจำเพาะเจาะจงนะครับคือหมายว่าคนเดียวก็เป็น meditator คนเดียวก็ไม่ต้องมี S แต่ถ้าท่านจะพูดรวมทั่วไปก็ใส่ S ให้มันเป็นพหูพจน์จริงๆผมว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นความผิดอะไรมากมายเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นความพลั้งเผลอของเราแต่ถ้าเราทำได้นะครับมันก็จะทำให้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างเช่นmeditators have to
อย่างนี้นะสมมุตินะระหว่างถ้าท่านไม่ออกเสียงว่า meditate แต่ไปใช้กริยาว่า have to มันก็ไม่ถูกกริยามันไม่ถูกไวยากรณ์เพราะว่ามันไม่เป็นพหูพจน์ถ้าเราบอกว่า meditators อะไรก็ว่าไปนะครับก็คือก็เป็นการทำให้ภาษาอังกฤษเราดีขึ้นนะครับOkay, next one, please. I'm not sure who's next. Okay, let me check. ท่านพระนรงค์ครับโอเคท่านลามะปัญเชนลามะ Okay, อา are จารย์ you ได้ยิน ready? ผมนะครับ Are you Ready? ready? Yeah, we can hear you perfectly. Maybe Indian accent. Oh, no worry, no worry. As long as it is understandable, as long as you can communicate with the audience, that's good enough. Okay, you can start when you're ready. Good evening, England. Greetings to all respected, venerable, and my Dhamma friends. My name is Pranarong, and my monastic name is Wuti Methi. It's my great pleasure to be here. I would like to talk to you today about how to practice Vipassana meditation at home. The aim of my talk is for you to understand how to prepare for practice meditation at home. Therefore, I would like to break my talk into the following topics. First, I will talk about why we practice Vipassana meditation at home. Next, I will come to talk about how to practice Vipassana meditation at home. Then, finally, I will summarize my presentation. Please feel free to interrupt me if you have any questions. Otherwise, there will be time for discussion and the end. Let's start with the first topic, why we practice Vipassana meditation at home. Vipassana is more than a meditation technique. It is one of two important schools, the other being Samatha. But if we look at it from purely the point of view of meditation, here are various stages to it. Let's talk about how to practice Vipassana meditation at home. For a beginner, the basic instructions are stage 1. First, sit in a comfortable posture. It need not be lotus or close your leg on the floor, but any comfortable posture. Second, start observing your breath coming in and going out by observing the centration on the area below the nostrils. Third, stay with the breath and bring your wandering mind back to the breath. This is also called Anapanasati. This can be done for 5 to 10 minutes and then increase to 60 to 90 minutes. Stage 2. First, start observing the centration on the surface on your body. This is to be done after you have spent time weeks doing the third step of stage 1. Second, scan your body from the top of your head to the bottom of your toes with your awareness. Maintain mindfulness, awareness, and equanimity. Thus, you will start noting the interplay between the body and mind, how your thoughts led to centration and how both of them arise and pass away. This should be done for 20 to 30 minutes minimum, but advanced practitioners do it for hours. Step 3. These two advanced to be kept when it's short, but basically as a meditator, you will start identifying the 3 phenomena or phenomena of impermanence. In Pali, we call anicca, no self. In Pali, we call anatta, and unsatisfactory nature of things, dukkha. In Pali,
You will develop compassion and also understand the interconnectedness. And all living beings, you will go toward various jhanic states and hopefully attain enlightenment. This is a joining of life. I would like to sum up now. Let's see, considering the methods of Vipassana practice. This side above we can see that is currently something that we can practice at home. So that brings me to the end of my presentation and completes my talk. I wish you success and hopefully you happy with Buddha Dhamma. Okay, thank you to ท่านณรงค์ for your excellent talk. Right, Samanera, could you please give him some feedback and comments? Okay, yeah, I think it was a very good talk. So something which is common to everybody is the reading, because we're reading the talk from the screen, then it's difficult to get the sense of somebody of talking. It is very different if you're reading something and then if you're talking. So just to work on the intonation of the words, maybe it would help, like if you memorize, if everybody is memorizing the talk, so that they're reading it from their mind, then there would be more intonation, more tones, using like higher and lower tones to help express what you're saying a bit more. And then I picked up on one word which was the same for Prat Mahatanapon, which was nostrils. I think is a difficult word. But yeah, the vocabulary was very good. Some like very good words used, and some quite complex sentences, long sentences with complex structures, and used very well. So yeah, sadhu. Okay, thank you, Yeah. Samanera. ก็เดี๋ยวในส่วนของผมนะท่านณรงค์ก็คือผมว่าท่านพูดใช้ได้เลยนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะว่าท่านอ่านเดี๋ยวนี้เวลาท่านอ่านเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เราพูดโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็คือก่อนที่จะไปพูดเนี่ยถ้าผมแนะนำเนี่ยผมก็จะให้ฝึกอ่านครับเสร็จแล้วเวลาเราไปพูดเนี่ยเราพูดจากความรู้สึกเราเลยก็คือเราซ้อมมาแล้วเสร็จแล้วเวลาเราไปพูดเนี่ยเราก็พูดให้มันเป็นธรรมชาตินะก็อย่างตอนที่พูดตอนต้นก็คือการออกเสียง s following topics อย่างเงี้ยก็คือก็พยายามอย่าลืมเสียง s เพราะว่ามันมากกว่า1 topic นะแต่ที่ผมได้ยินก็คือ topic ไม่มี s นะครับแล้วก็ตัวท้ายตัวสะกดที่ลงด้วย t เนี่ยครับ permanent permanent ก็คือต้องออกเสียงให้มันชัดที่หนึ่งก็คือ permanent ไม่ใช่ permanent นะครับก็คือให้มันชัดขึ้นมานิดนึงนะครับมันก็จะทำให้ภาษาอังกฤษเราดีขึ้นแต่โดยรวมครับก็ทุกรูปนะครับสามารถพูดได้ดีสิ่งที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขก็คือว่าเราพยายามซ้อมเสร็จแล้วในเวลาพูดเนี่ยพูดจากความรู้สึกเราก็คือเราได้ศัพท์ได้อะไรมาแล้วเนี่ยเราก็ซ้อมอยู่บ่อยๆก็คือตอนซ้อมเนี่ยเราอาจจะพูดด้วยตนเองนี่ก็ได้ครับอ่านเสร็จแล้วนะนี่เวลาเราไปพูดเนี่ยมันจะออกมาเองครับมันจะออกมาเองอย่างผมในเวลาใหม่ๆผมก็ใช้วิธีนี่แหละครับล่างเสร็จแล้วก็ซ้อมเสร็จแล้วก็ไปพูดตอนผมพูดใหม่ๆผมก็ดูครับแต่ว่าพยายามสบสายตาพยายาม keep the eye contact with the audience. Okay ครับ next person Samanera I think you have about 15 minutes is that correct? Yeah, about that much. Okay, well I think we can finish. Okay, sure. Next one ท่านอะไรครับท่านที่5ครับท่านสุภสินต่อด้วยท่านอดุลต่อด้วยท่านบุญนะครับโอ้อาจจะไม่เป็นไรครับได้แค่ไหนก็แค่นั้นเพราะว่าสมณเณรจะต้องไปเรียนวิชาวินัยครับโอเค next one ท่านอะไรนะเมื่อกี้ผมพูดว่าท่านอะไรนะท่านสุภสินครับท่านสุภสินครับโอเค are you ready ท่านสุภสิน Okay I'm ready okay
Good afternoon, friends in England. Good evening, friends in Thailand. Respected, most venerable and venerable monks and lay devotees. It is my great pleasure and honor to be here. Today, I would like to talk about the sitting meditation. The purpose of my talk is for understanding sitting meditation. I would like to focus on the following topics. First, I will talk about meditation. Second, I will focus on how to do sitting meditation. Finally, I will summarize my presentation. Let me start what meditation is. Meditation is the way to train the mind with the aim for making a peaceful mind, decreasing distraction and stress. Meditation was believed to occur before the appearance of the Buddha. Each religion teaches meditation in different ways. There are many techniques of meditation practice. For instance, to watch the breathing in and out, to observe rising and falling movement of the abdomen, to count number in your mind, and to recite the mantra. Today, I would like to suggest the sitting meditation by using the breathing in and out. Meditation students can practice at least 10 to 30 minutes a day. Meditation can be practiced anywhere and anytime. The method of sitting meditation is follows. First, look for the suitable place such as under the tree, abandoned house, and chemistry. Then sit down on the floor, making body comfortable. Cross legs. Put right leg on top left leg. Erect the body. Put right hand on top left hand and place both hands on the lap. Then close eyes slowly and mindfully. Focus on a specific part of your breath. Breathe in slowly deep and breathe out slowly and gently. When breathing in, acknowledge it. When breathing out, acknowledge it. Keep breathing like that for a while until your thoughts subside. You will feel relaxing and calm. When come back to breathe in and breathe out normally. During meditation, it is normal that different thoughts arise in the mind. Just look at it. Ignore it. Pay attention only to your breath. Keep acknowledging. When you feel tired, itchy, or pain, just acknowledge it and be patient. If the pain is unbearable, you can change the posture, but do it by mindfulness and keep focusing on your breath. Finally, your mind will be peaceful and you will have less thought. Your mind will be with the breath most of the time. Sometimes you may feel that you do not breathe. This happens because the breath is so subtle that you even do not feel the breath. The breath is still there. So I would recommend the practitioner to continue sitting meditation on daily basis. Do it comfortably, without tension, without stress. When you practice meditation every day, it is easier to meditate. When some problem happens to your life, you can use meditation to solve that problems. When you have a lot of wandering thoughts, regular meditation practice will reduce wandering thought.
then you will feel peaceful and calm. It is consistent with the phrase mindfulness give rise to wisdom. When mindfulness run well, problems come in a well. That is all for today. So that brings me to the end of my presentation. That completes my talk. Thank you for listening. Thank you to Tan Sobasin for your excellent talk. Samanera, could you please give some feedback? Okay, yeah. So first, just a few errors that I noticed. At the beginning, you said for making. I think for making the mind calm. There we would say to make. Number, I think plural. If you want plural, it's numbers with the S. And then the adjective relaxed. You said relaxing, so I think it was the mind will be relaxing. But if you want to say that, you say the mind will be relaxed. But yeah, the what I was talking about before about the delivery and the intonation, that was very, very good. It didn't look like you were reading something. It looked like you were giving a talk. Good use of tones and eye contact, and then good using breath and breathe correctly, and using the word as follows correctly. That's quite complex English. So well done. Yeah, very good talk. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you. เวลาออกเสียงpresentation นะครับตัว stress ของมันคือ tation นะครับไม่ใช่ตัวแรกนะไม่ใช่ presentation กับ presentation แล้วก็ตรง abandon นะครับ abandon it นะครับก็ให้ชัดก็ abandon it ทีนี้ป่าช้านะครับ symmetry ไม่ใช่ cemetery นะ symmetry นะครับ symmetry and on top of นะครับ on top of right hand on top of your left hand นะครับมี of ก็คือ on top of ทีนี้มันมีคำที่เรายังสับสนกันอยู่ระหว่างคำว่าลมหายใจนะครับซึ่งมันเป็นได้ทั้งกริยาแล้วก็เป็นได้ทั้งนามทีนี้ถ้าเป็นนามนะครับถ้าเป็นนามมันจะมีตัว e เวลาสะกดนะถ้าเป็นตัวถ้าไม่มีตัว e ก็จะเป็น breathe นะครับ to breathe in and breathe out ถ้าเป็นนามก็เป็นuse your breath นะครับ breath นั่นก็คือนั่นคือเป็นนามถ้าเป็น to breathe in and breathe out ก็คือ breathe in breathe out ถ้าเป็นกริยาถ้าเป็นนามก็เป็น breath นะครับอันนี้ให้สังเกตดูแล้วก็เมื่อกี้มีคำหนึ่งที่ท่านอาจจะออกเสียงไม่ถูกซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็ออกเสียงไม่ถูกมาตั้งนานนะครับว่า subtle นะครับเรามักจะออกเสียงว่า subtle จริงๆมัน subtle นะครับ subtle ตัว b เนี่ยแทบไม่ออกเสียงเลยครับท่านลองไปดูให้ดีๆนะโอเคครับ next one please and who's next ท่านอดุลท่านอดุล turn now are you ready ท่านอดุลครับ I'm ready ครับ okay if you're ready please give a talk ครับ hello everybody it is my great pleasure to honor to be here today is special day so I would like to introduce how to practice Vipassana meditation. The aim of my talk is to explain how to do sitting and walking meditation. Now you already took a seat. If you are sitting on a chair, please place your hands on your lap with a palms facing upward. Put the right hand on top of the left hand. Close your eyes. Keep your back straight. If you are sitting on the floor, please cross your legs. Put right leg on top of the left leg. You can sit the half of or full lotus posture. Close your eyes and erect the back. Then direct your attention to abdomen. As you breathe in, the abdomen expands. As you breathe out, it deflects.
These movements are called rising and falling. The rising should be noted mentally as rising and the falling as falling. While noting the rising and the falling of the abdomen, do so from the beginning to the end of the movement. Your mind may wander elsewhere while you are noting the abdominal movement. This must be noted: mental labeling, wandering, or wandering. When it is noted once or twice, the mind will stop wandering. Then you come back to observe the rising and the falling of the abdomen. If you see something or somebody while meditation, note in your mind, seeing, then come back to observe rising and falling. After sitting for a while, a pain, tiredness, stiffness, and heat will develop in your body. These are unpleasant. You should not detect it is. You should not change your posture or give up immediately. You should go on noting pain, or hot, and then come back to note the rising and falling of the abdomen. You have to change your posture if the pain becomes unbearable after observing it for a long time. You should begin noting, intending to change. When lifting the arms, not lifting. As you want to stretch the arms, not stretching. Even time, when you change the posture, you should begin with noting, intending to change. When you move any body part, note moving. The movement should be done slowly and note lifting, moving, touching. If the body sways, not swaying. If you do not need to change the posture, just continue observing the rising and falling of the abdomen. While you are sitting, you may hear the sounds of bird calls or cars. These sounds should be noticed, hearing. If you smell the odor, notice smelling without judging if it is good smell or bad smell. Just note it carefully and mindfully. When you want to get up from sitting posture, you should do so slowly, not getting up. When you are standing, not standing, while looking over here and there, not looking. When walking, be mindful of the step. When you lift the right or left foot, you should note when the foot is being lifted up, when it is pushed forwards, and when it is dropped. Sitting, walking meditation is called vipassana or insight meditation. It is not difficult to practice. It is appropriate, suitable for everyone. All faith followers, not only Buddhists. Vipassana meditation will lead you all
to a happy life and peace. Thank you for your attention. Oh, thank you to ท่านอาจารย์อดุล for your excellent talk. Samanera, are you still there? I think he has left. ไม่เป็นไรครับ Samanera อาจจะได้เวลา Still here, still here. Okay, yeah, okay, maybe the last Yamtini. one. Yeah, the last one. Yeah. Okay. So just a couple of points. Oh, towards the beginning, I think it said today special day. So you have to make sure you have the A. So today is a special day. And then pronouncing please like a please. And one other place, whilst meditation should be whilst meditating. So while meditating. But the intonation was very good again, same as Pratsubasin. Pronunciation was very good, and impressive vocabulary, like lots of good meditation words, Buddhist words. And so very good. Okay, thank you, Samanera. It's time for you to leave for the Vinaya class. Yeah, okay. Yeah, okay, no worry. Okay. We cover it because I think we still have about three moments. Okay, All right, thank you for your help. Well, as I said, you can write it down and then you can email me back your feedbacks and comments, and then I will pass them on to our monks. Okay. Thank you for your time today. Thank you, Ajahn. Thank you. เมื่อกี้นะครับท่านอดุลท่านก็พูดใช้ได้นะท่านพูดใช้ได้แต่ว่าท่านอาจจะดูจอไปนิดนึงนะก็ไม่เป็นไรครับเป็นการเริ่มต้นครับไม่ว่ากันนะคือก็อาจจะด้วยความพลั้งเผลอเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ชินอย่างเช่น today is a good day ก็คือถ้าเราพูดให้มันสมบูรณ์ภาษาของเราก็จะดีขึ้นนะครับถ้าที่ผมสังเกตนะก็มีบางคำอย่างเช่นคำว่านะครับ posture เนี่ยครับท่านออกเสียงว่ายังไงครับท่านอดุลลองออกเสียงดูสิที่แปลว่าอริยบทนะครับที่แปลว่าอริยบท posture เดี๋ยวผมจะให้เด็กออกเสียงให้ฟังนะเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เคยออกเสียงคำนี้ผิดนะเดี๋ยวผมจะให้เด็กออกเสียงให้ฟังนะครับว่าเขาออกเสียงว่ายังไงนะครับ posture ฟังชัดๆนะครับ posture ออกเสียงว่ายังไงครับ posture มันออกเสียงคล้ายๆ posture นะครับ posture มันไม่ใช่ว่า post นะครับ posture นะ posture นะครับอันนี้คือจากเด็กนะก็คือเมื่อก่อนผมก็ออกเสียงตามที่ผมเห็นนี่แหละ posture นี่แหละครับมันไม่คือหรืออีกคำหนึ่งก็คือ position นะครับ position คือเวลา stress เนี่ยอย่างเช่นคำว่า position เนี่ยไปออก stress ตัวที่2เพราะว่าอันเนี้ยผมเคยออกผิดมาแล้วฝรั่งเขาทักท้วงผมไป stress เป็น position นะครับ position ซึ่งเขาฝรั่งบอกว่าไม่ถูกท่านจะต้องไป stress ตัวที่2 position นะครับ position นะเดี๋ยวให้เด็กออกให้ฟังก็ได้ครับคือผมก็อาศัยเด็กนี่แหละในการที่จะเรียนออกแบบเสียงนะครับเพราะว่าเราไม่ใช่เจ้าของภาษาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องฟังจากเขานะ position ท่านเห็นไหมครับ position นะครับไป state ที่ position ไป state ที่ c นะครับ position นะครับไม่ใช่ position นะคือผมเนี่ยออกเสียงผิดมาแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะก็โดยทั่วไปก็ดีครับก็คือหรือตอนที่ท่านบอกว่าเนี่ยให้กำหนดเวลายกเท้าขึ้นเนี่ย note when the foot is being lift up ไม่ใช่ left นะ lift แปลว่ายกนะครับ lift up เราใช้เป็นก็เรียกว่าเป็น passive voice หมายว่าคือเวลาเท้ายกขึ้นเนี่ยถูกยกขึ้นเราก็กำหนดรู้อย่างนี้นะก็ดีครับดีทุกรูปครับทีนี้ท่านต่อไปครับท่านต่อไปท่านมหาบุญพร้อมยังครับ Are you ready ท่านมหาบุญ Yes. Are you ready? Okay, when you are ready you can start your talk now. Respect of Varanabo. Good afternoon. Good evening, everyone.
My name is Pramabun and my monastic name is Kantasilo. I am honored to be given the opportunity to be here and welcome all of you to this Dhamma talk. Today, I would like to talk to you about sitting meditation or insight meditation. Theme of my talk is for the benefits of understanding or knowing about meditation. I would rather break my talk into the following topics. First, I will talk about what sitting meditation is. Next, I will explain more. After that, I will come to preparing for insight meditation. Finally, I will move on to how to focus on our breathing. I will divide my talk into 4 parts. First of all, I will give you an overview of Vipassana. Then I will move on to explain. After that, I will focus on the subject, and lastly, I will explain about how to focus on your breath before concluding with some recommendation. To start with, I will describe the topics. Then I will mention sitting meditation or insight meditation. After that, I will consider all of your questions before summarizing my talk. To start with, please feel free to interrupt me if you have any questions. I will try to answer any of your questions after the lectures. I would rather happy to answer your questions after the descriptions. So let's start with the topics of Vipassana insight meditation. Insight meditation or sitting meditation is based on the world, and it is the ultimate expression of Socrates to know ourselves. Like the Buddha said, the cause of suffering or mental pain or stress can actually be Socrates, and we can find it by following the Dhamma teaching of the Buddha. Okay, everyone. Now let's move on to how to practice prepare for sitting meditation. First, we have to look for a place which can make us feel calm and understanding during sitting without obstacles. The place needs to be peaceful. When we are sitting here, we don't have to worry about anything. Stumbling. Next, we have to relax ourselves. Just relax and take a minute to breathe deeply as you bring your full attention to your body. And take a note of your thoughts and how you're feeling. Just relax and breathe deeply and be openly aware of what thoughts drive your attention. After that, focus on your hands. We are going to cross our legs step by step. Follow me and do it slowly. Now, please cross your right leg on top of your left leg, or you can cross your legs by sitting half or full lotus and then sit straight
and close your eyes slowly. Finally, focus at the abdomen. We want to know how it works. After that, let's move on to how to focus on your breathing. By practicing sitting and breathing meditation, first, we have to focus on our breathing in and out. For beginners, we can do 10 to 30 minutes per day. Don't forget to focus at the abdomen by saying in your mind, rising and falling, step by step. When we are feeling pain, just say in your mind, pain, pain, and pain, or hurting, hurting, and hurting. Observe and let it go. Or if you hear a sound around of your body during your sitting meditation or in your wandering mind, just say in your mind, hearing, hearing, and hearing. Observe it and then let it go. After that, return to focus on the abdomen again, like I said in the beginning. Before concluding, I have some recommendations. My suggestions is that I would like you to suggest reducing consumption and practice every single day. For example, first, when we are ready to practice sitting meditation or inside meditation, relax yourself and cross your legs together. Second, take a minute and breathe deeply. Third, close your eyes and then focus on the abdomen. Lastly, be aware and develop mindfulness by saying in your mind, rising and falling step by step. Whatever we see or we think during sitting or inside meditation, we have to develop mindfulness by saying in our mind, rising and falling like that. To summarize, I have explained about what meditation is in Buddhism, namely inside meditation that we can find only in Buddhism and that can be integrated into daily life. Now I would be happy to answer any of your questions. Are there any questions? Is that clear? Well, that brings me to the end of my talk. Thank you for your attention. Once more, allow me to thank for the initiative in organizing this Dhamma talk and for allowing me to give the talk today. Thank you for your time. I wish you all a successful life in Dhamma and present stay on the earth. Thank you. Thank you to Than Phamabun for your excellent talk. I just have a few comments. Yeah, a few comments. We have to distinguish between the word breath, like a breath, and breathe. Breath is now there is breathe. Breathe หมายถึงหายใจนะครับเป็นกริยา is a verb and I often notice that you pronounce the word abdomen นะครับคือต้องออกให้ชัดว่า abdomen นะครับ abdomen แปลว่าท้องเนี่ยครับ abdomen แล้วก็อีกอันนึงก็คือ observe นะครับ observe
observe ก็คือกำหนดเนี่ยครับเวลาเราใช้ภาษาอังกฤษว่ากำหนดเนี่ยผมจะมักจะใช้3คำก็คือ acknowledge it observe it let it go acknowledge it ก็คือให้รู้อะไรเกิดขึ้น observe it ก็คือ pay attention ก็คือหมายว่าคือรู้ที่มันเข้าไปใกล้ชิดมากกว่านั้น observe ก็คือสังเกตนะครับอันสุดท้ายก็คือ let it go ก็คือปล่อยมันไปนะผมจะใช้คำ3คำนี้นะแล้วคำสุดท้ายคำอีกอันหนึ่งก็คือที่แปลว่าขาเนี่ยครับ leg นะครับ leg leg close your leg นะครับอันสุดท้ายที่ผมได้ยินเมื่อกี้ก็คือ thank you for allow me นะครับถ้าจะให้ถูกก็คือ thank you for allowing me นะครับ thank you for allowing me เพราะว่าหลัง for มันจะเป็นกริยาที่ถ้าจะท่านจะใช้กริยาก็เป็นเติม ing เข้ามานะครับก็โดยทั่วไปก็โอเคครับไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังเหมือนกับเราอ่านอยู่เพราะว่าเราอ่านนะก็ไม่เป็นไรครับก็ฝึกไปเรื่อยๆครับอย่างน้อยก็คือเป็น a good starting point นะทีนี้อีก 2-3 ท่านนะมีใครบ้างล่ะมีท่านยุทธกับท่านวิรัตอีก2ท่านนะใครจะพูดก่อนท่านยุทธนะโอเคท่านยุทธ are you ready Yeah I'm well ready โอเคสำหรับท่านบุญนะครับกับท่านยุทธและท่านวิรัตเนี่ยผมจะส่งบันทึกไปให้สามเณรฟังแล้วก็ให้สามเณรนะครับคอมเมนต์มาเป็นตัวอักษรนะโอเคนะครับนิมนต์ท่านยุทธครับครับผม Good afternoon respected most venerable and venerable พระอาจารย์มหาภัสกรปิโยภาโส Good afternoon friend in UK Good evening friend in Thailand Ladies and gentlemen นะโมพุทธายะนะมัตถุรัตนตยสะ May I pray homage to the temple. Today, I am going to talk about what is insight meditation. To begin meditation practice, first, you need to find a quiet location to meditate. Then cross your legs and sit in an upright posture. Let's go concern about your family. Close your eyes, then breathe in deeply, breathe out. We do not force the breathing, breathe in and out naturally. Sorry, I forgot to tell you about different sitting postures, such as half lotus or full lotus. You can choose the posture that makes you feel comfortable. The posture that allows you to sit for a long period of time. If you have a wandering mind, distraction, or agitation, you should watch your breath moving again, or you can note in the mind wandering, or distraction, and pay your attention to breathing. Let your mind and concentration take control. How long will you meditate? It depends on your health. After meditation session, you can radiate loving kindness. In conclusion, inside meditation aims to purify the mind and to develop inside wisdom, which will enable a person to see things the way they are.
Please feel free to ask me answer. No, sorry. Please feel free to ask me questions if you have one. Thank you for your attention. Thank you to Thanh Yut for your excellent talk. Well, I have a few comments about your talk. For example, you put the wrong order of the greeting. You better begin with Namo Buddhaya, not good evening, good morning, or good afternoon. ทำไมครับ เพราะว่าเราเอานะโมขึ้นก่อนนะคือต้องเอานะโมขึ้นก่อนนะโมพุทธายะอะไรก็ว่าไปนะมัตถุรัตนตยสะอะไรก็ว่าไปแต่แล้วเราก็ท่านถึงก็ไปพูดว่า good morning good afternoon friend in the UK good evening friend in Thailand อย่างนี้ก็ว่าไปครับและหลายท่านก็ยังอาจจะสับสนระหว่างลมหายใจเนี่ยครับถ้าใช้เป็นกริยานะครับใช้เป็นกริยาก็คือ breathe in and breathe out ถ้าใช้เป็นนามนะครับท่านจะใช้คำว่า the breathing ก็ได้หรือท่านจะไม่ใส่ ing นะครับท่านก็ breath นะครับ breath แต่อย่าเผลอไปออกเสียงว่า breath นะเพราะอะไรครับท่านรู้ไหม breath คืออะไร ท่านสุรชาติหัวเราะเลยคืออย่าเผลอไปออกเสียงนะก็คือต้องแยกให้ดีนะก็คือ breath ถ้า breast แปลว่าหน้าอกผู้หญิงครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกให้ดีถ้าท่านจะใช้เป็นกริยาก็ breathe in and breathe out breathe นะครับถ้าเป็นลมหายใจที่เป็นกริยาก็เป็น breath นะครับ breath หรืออีกคำหนึ่งที่ท่านสามารถใช้ได้ครับ inhale แปลว่าหายใจเข้าไปครับ exhale แปลว่าหายใจออก inhale and exhale นะครับหายใจเข้า inhale exhale หายใจออกนะที่เราใช้กันก็คือ breathing in and breathing out นะ you can take long and sharp breathing or you can take long and sharp breath นะครับ breath ไม่ใช่ breast นะอย่าสับสนนะ แล้วก็คำหนึ่งที่ผมฟังนะท่านอาจจะไม่เห็นความแตกต่างกันระหว่าง help ที่แปลว่าช่วยเหลือกับ health นะครับ health ที่แปลว่าสุขภาพเนี่ย health สุขภาพต้องมีเสียง th นะครับเสียง th นี่คือเสียงอย่างคือเสียงแลบลิ้นนะครับ health นะครับhealth แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ naturally นะครับ naturally ที่แปลว่าธรรมชาตินะครับbreathe in and breathe out naturally นะครับ naturally นะอันนี้ลองไปฝึกออกดูนะครับก็โดยทั่วไปก็ดีครับแต่ว่าก็เราพยายามซ้อมแล้วก็พยายามเอาไปใช้จริงนะครับทีนี้พอเวลาเราไปใช้จริงเนี่ยมันจะพัฒนามันไปเองครับ right okay last one ท่านวิรัต are you ready to give a talk today yes sir I'm ready อาจารย์ okay when you are ready yeah please go ที่รัศมีอาจารย์พระมหาภัสกรปิยภาโส and good afternoon everyone my name is พระครูสมุวิรัต Thamakosako. Today I would like to talk about how to practice Vipassana meditation. In my topic today is how to practice sitting meditation in briefly. So insight meditation is based on the word Vipassana, which means insight. It's meditation that requires strict body and mind focus and produce dramatic result. I have 3 parts to talk today. Part 1, I would like to talk about sitting, to talk about how to preparing for insight meditation. First, meditator sit down and find the comfortable position, then cross your legs and sit in an erect posture
at roughly 90 degrees angle. Sitting for long periods with a curved background cause pain or fatigue and distract you from the meditation process. An additional benefit is the core muscle focus required to sit straight for an extended period of time. Second, meditator, close your eye. After you sit down and find your comfortable position, close your eye and start relaxing. Close your eye will help you reduce distractions and allow yourself to completely focus on meditation. Part 2, how to focusing on breathing. Meditators start breathing normally. You do not have to change the way that you breathe. Just breathe naturally and think about the pathway of the breath moving from the nostrils down your chest, filling your lungs and abdomen. In part 3, focus on a portion of the breathing. If you choose a sitting position, place your hands in your lap, palms facing upward, the right hand on top of the left. If doing the exercise lying down, put your hand on the abdomen, one on top of the other, or at your side, close your eye. So, if it's difficult to perceive the rising and falling motions, put your hand on your stomach in order to feel them clearly. Here, how to use the mental nothing technique with this exercise as the abdomen expands, separate rising in your mind. When the abdomen contracts, say falling, continue to note rising, falling, rising, falling, rising, falling from one moment to the next. Instead to making a continual loop, the rising and falling motions are actually separate movements. Imagine a rock thrown straight up in the air. When reaching the highest point, the rock stops for a fraction of a second before falling. Likewise, the abdomen stops rising for a moment before falling back. As you do the exercise, restrict your attention to what is occurring in the immediate present moment. Do not think about the past or future. Don't think about anything at all. Let's go of worries, concern, and memories. Empty your mind of everything except the abdominal movements occurring right now. But don't think about them, just know them. Finally, meditator can practice the rising, falling exercise anywhere from 10 minutes to 1 hour. If you want to meditate longer than an hour, it is best to alternate this exercise with walking meditation. Thank you for your attention.
Okay, thank you to Tan Virat for your excellent talk. ก็ overall you have given an excellent talk and your pronunciation is good and the word of order is sometimes incorrect, but in general it is understandable. Well, again, you still have the problem with the pronunciation, for example, like comfortable,นะครับ comfortable. To prepare นะครับ to prepare ไม่ต้องใส่ to preparing นะ to prepare อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ไม่ต้องใส่ ing เพราะว่าอะไรครับมันมี to ข้างหน้าถ้าท่านบอกว่า I'm preparing for อะไรเงี้ยได้แต่ว่าถ้า to prepare ก็ไม่ต้องใส่ ing ครับแล้วก็ lab นะครับ in your lab นะ in your lab ก็คือถ้าเป็นผมพูดผมจะใช้คำว่า on your lab บนหน้าตักเนี่ยครับบนหน้าตักอันนี้เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนเพราะผมใช้มาตลอดก็คือ on your lap เพราะว่าจากความเป็นจริงก็คือ put your right hand on your lap on top of your lap เนี่ยหรือว่า on right hand on top of your left hand and then rest them on your lap ก็คือหน้าตักเนี่ยครับนะอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นความไม่ใช่ของพวกท่านนะแต่ว่าคือผมเห็นที่อื่น lying meditation นะท่านเคยได้ยินคำว่า lying meditation ไหมครับจริงๆเนี่ยมันเป็นคำที่ไม่ถูกเพราะว่าคนไทยเราใช้ผิดกันมานานแล้วมีคนอังกฤษเขาก็ทักท้วงไปแต่เราก็ยังใช้ผิดกันต่อเนื่องlying meditation ก็คือถ้า lying meditation หมายถึงว่ากรรมฐานโกหกเลยนะเพราะฉะนั้นต้องใส่คำว่า down เข้าไปครับ lying down meditation คือกรรมฐานนอนเนี่ยครับอย่างที่ผมเห็นบางที่เขาก็ยังใช้คำว่า lying meditation ก็จะมี walking standing sitting and lying meditationคือเราเข้าใจแต่ว่าฝรั่งเขาดูเนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าในความหมายมันจริงๆมันต้องใส่ดาวเข้าไปเพื่ออะไรครับเพื่อให้มันเป็นการนอนถ้าเป็น lying ก็คือเป็นการโกหกคืออันนี้มันเป็นเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอยากจะให้ท่านนะจำไว้ว่าอย่าไปใช้ lying meditation lying down ต้องใส่ดาวตลอดถ้าเป็น lying down meditation ก็คือการกำหนดในขณะนอนนะผมเห็นบางที่นะครับ lying meditation คนฝรั่งเขาแนะนำมานะไม่ใช่ว่าผมพูดเองนะคือเขาเห็นพวกเราใช้ผมนี่แหละใช้มาก่อนด้วยความไม่รู้ด้วยคำที่เราไม่รู้พอฝรั่งทักท้วงมาเราก็เราจะจำเอาไว้แล้วผมจำมาตั้งแต่นั้นเลย20กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมก็ยังจำมาอยู่เวลาฝรั่งเขาตรงนี้นะแล้วอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้อาจจะด้วยความพลั้งเผลอนะครับทันเวลาก็คือ10 minute นะ10 minute คือถ้าจะให้ถูกก็คือ10 minutes ลืม s ลืม s ก็คือมันเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ถ้าสมมุตินะถ้าท่านจะไม่ใช้ s ก็ได้10 minute meditation นะครับถ้าเป็น10 minutes meditation อย่างเงี้ยได้ถ้า I would like to meditate for 10 minutes ต้องมี s นะ I have done 10 minute meditation อย่างนี้ได้I have completed 7-day meditation retreat ถ้าเป็นอย่างนี้จะไม่มี s เพราะอะไรครับเพราะมันใช้ในฐานะเป็น adjective นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สังเกตนะเพราะว่าถ้ามันมีตัวต่อแล้วก็ใช้เป็น adjective เนี่ยมันจะไม่มี s อย่างสมมุติเราบอกว่าเราไปกรรมฐานมากรรมฐานกี่วันก็ว่าไป7 วัน 10 วัน I have completed 10-day course 10-day course ไม่มี s นะครับ 10-day course นะอันนี้ลองสังเกตดูนะครับนะก็โดยทั่วไปทุกท่านก็ทำได้ดีครับก็คงมีโอกาสได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับถ้ามีโอกาสเนี่ยผมคิดว่าท่านลองพูดนะครับลองพูดจากสถานการณ์จริงพูดผิดพูดถูกก็พูดไปเถอะนะไม่มีปัญหาผมก็เริ่มต้นจากอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝึกไปเรื่อยๆครับฝึกไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพยายามอ่านหนังสือเยอะๆท่านอยากจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยท่านต้องอ่านเรื่องนั้นให้เยอะๆนะก็คือสิ่งที่เราจะได้จากการอ่านก็คือ1 คำศัพท์ In order to build up your vocabularies my recommendation is to keep reading you can read the Dhamma books for example and if you would like to know the technical term in Buddhism you can read Tipitaka นะครับอย่างคำในหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยครับอ่านใหม่ๆเราจะไม่เข้าใจเลยนะก็คือผมอ่านใหม่ๆผมก็งงเพราะว่า
เราไม่เคยเห็นคำพวกนี้มาก่อน แต่ทีเนี้ยพออ่านไปเรื่อยๆเนี่ยครับมันก็จะเข้าใจนะมันจะเห็นภาพเลย อันนี้ก็คือแปลนะเดี๋ยวผมให้ท่านดูนะครับอันนี้คือแปลอัฏฐสลินีนะครับ the expositor อาจจะมองไม่เห็นนะเดี๋ยวรู้สึกว่ามันถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะมองไม่เห็นครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยท่านจะมองเห็นนะครับเนี่ยนี่ก็คือหนังสือพระไตรปิฎกจริงๆก็คือเป็นอัฏฐสลินีครับถ้าเราอยากจะพัฒนาคำศัพท์ก็หาหนังสือพวกนี้มาอ่านนะครับอ่านเสร็จแล้วเราก็จำว่ามันใช่ยังไงนะเดี๋ยวเปลี่ยนไปที่ชายหาดบ้างครับ Right well we have come to the end of our class for today and do you have any questions มีคำถามอะไรไหมครับเดี๋ยวท่านใดที่ยังไม่ส่งนะท่านวีรัตก็ดีนะครับท่านวีรัตที่ยังไม่ส่งดราฟของท่านมาเนี่ยให้ส่งมาให้ผมเพราะว่าผมจะได้เอามาแก้เสร็จแล้วให้สามเณรก็จะปรับปรุงให้ท่านอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วท่านไปปรับปรุงท่านเองทีเนี้ยท่านก็สามารถเอาไปใช้ได้ครับแล้วก็เวลาเรามีโอกาสเนี่ยเราจะพูดในลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยเราก็จำสิ่งที่เขาแก้มาให้เราเนี่ยคือของผมเองนะผมก็ยังต้องมีการแก้นะเพราะว่าอาจจะถูกไวยากรณ์ต่างๆจริงแต่ว่าสำนวนถ้อยคำบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องอาศัยเจ้าของภาษาเข้ามาช่วยนะคือเขียนเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรผิดเรื่องไวยากรณ์แต่ว่าเรื่องสำนวนนะครับเขาแก้ให้มันฟังดูดียิ่งขึ้นอย่างแทนที่เราจะใช้หลายคำเขาก็เปลี่ยนมาเป็นใช้คำเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้ก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับก็ทุกท่านทำได้ดีครับวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะที่อย่างน้อยเนี่ยท่านสามารถที่จะพูดธรรมะเป็นภาษาอังกฤษได้แต่ที่สำคัญคือต้องมีโอกาสได้ฝึกพูดบ่อยๆพูดไปเถอะครับก็คือเราก็สังเกตดูว่าเราพูดผิดตรงไหนมันไม่ชัดเราก็พยายามแก้ไขนะแล้วพยายามอ่านหนังสือพยายามฟังผมก็ฟังหลายๆครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะแต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำให้ฟังท่านที่เป็นเจ้าของภาษาเขาถ้าไปฟังท่านที่ไม่เป็นเจ้าของภาษาบางทีท่านพูดผิดแล้วเราจะจำมาผิดแต่ถ้าเรารู้ภาษาดีแล้วเนี่ยไปฟังเนี่ยไม่มีปัญหาครับคือเหตุผลที่ผมอยากจะให้ฟังกับเจ้าของภาษาเขาเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องจากเจ้าของภาษาเขาด้วยอย่างอาจารย์ชยสาโรอย่างเนี้ยอาจารย์อมโรนะหรือว่าหลวงพ่อสเมโทตอนที่ผมเคยฟังท่านนะคือท่านพูดช้าแต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าเสียงของท่านเนี่ยครับมันอาจจะไม่ชัดแต่ถ้าท่านไปฟังไปเรื่อยๆเนี่ยครับท่านจะเห็นภาพเลยเวลาฟังหลวงพ่อสเมโทพูดนะอาจารย์ชยสาโรก็พูดช้าผมว่าในบรรดาครูบาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ชยสาโรเนี่ยพูดชัดนะครับพูดชัดแล้วก็ท่านเข้าใจบริบทของคนไทยเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำนะครับให้ลองฟังหรือถ้าท่านใดชอบแบบติดนั่นทันนะครับติดนั่นทันผมต้องบอกไปตามตรงว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาท่านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษาอังกฤษที่ท่านใช้อาจจะมีผิดบ้างแต่สื่อได้ดีครับท่านสื่อธรรมะแบบง่ายๆไม่ใช่ภาษาที่แบบลึกซึ้งอะไรมากมายเลยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเราทำได้อย่างท่านเนี่ยดีมากนะแต่ทีเนี้ยถ้าเราเรียนรู้ภาษาอังกฤษแล้วพูดภาษาอังกฤษมันถูกมันก็จะดียิ่งขึ้นนะครับโอเคครับก็วันนี้คงมีเวลาเพียงแค่นี้เนาะท่านมีคำถามอะไรจะถามผมไหมครับอาจารย์สิ่งที่สำเร็จตรวจให้แล้วเราจะต้องคือส่งเวลาก็ส่งมาอีกครั้งก็ได้ครับส่งมาให้ผมเช็คอีกครั้งก็ได้อย่างเช่นถ้าเราจะเพิ่มท่านต้องปรับมาใหม่ครับ revise and then send it back to me again คือที่ผมส่งให้ท่านนะครับท่านลองเขียนมาใหม่แล้วทีเนี้ยผมจะดูเสร็จแล้วว่ามันโอเคไหมทีนี้ก็จะให้สำนักเขาตรวจรอบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมอยากจะให้ท่านเอาพวกเนี้ยไปเป็นแนวในการที่จะเอาไปใช้ต่อไปนะครับคือเราก็พยายามใช้ก็คือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น guideline you can use it as your guideline and you can develop from it คือเวลาเราจะเปลี่ยนไปพูดอะไรอย่างอื่นเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนได้แต่ว่าประโยครูปแบบเนี่ยครับเราจำเอาไว้นะผมก็ใช้วิธีนี้ครับก็คืออันไหนที่ฝรั่งก็แก้ให้มาเสร็จแล้วผมก็จำเอาไว้นะจำแล้วก็เวลาผมพูดเรื่องอื่นต่อไปผมก็จะใช้รูปแบบเดิมทีนี้พอนานไปเราฟังบ้างเราอ่านบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราเห็นครับเราเห็นประโยคตัวอย่างของเขาแล้วก็เอามาปรับใช้อย่างเช่นถ้อยคำสำนวนบางอย่างนะ
อย่างเช่นถ้าคำสำนวนที่ผมจะใช้ประจำก็คือ abruptly when the pain is unbearable นะ unbearable ก็คือมันเกินกว่าที่จะทนได้เนี่ย change your posture slowly and mindfully but not abruptly คืออะไรครับก็คือไม่ได้เปลี่ยนแบบทันทีทันใดอย่างนี้นะก็คือผมได้มาจากไหนผมก็ได้มาจากการอ่านหนังสือธรรมะที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละแล้วเราก็เวลาเรามาสอนเราก็เอามาใช้ก็คือเราจะสอนเรื่องอะไรผมว่าดีที่สุดก็คือพยายามอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเรื่องนั้นแล้วเราก็จะได้ดูว่าคำศัพท์เขาใช้อย่างนี้นะทีนี้จากประสบการณ์ของผมเนี่ยถ้าจะสอนธรรมะท่านพยายามอย่าใช้คำสูงอย่าใช้คำสูงครับเพราะว่าแม้แต่ฝรั่งเองก็ไม่เข้าใจเพราะอะไรครับเพราะบริบทของเขาเนี่ยเขายังไม่มีพื้นฐานทางธรรมะเลยเวลาจะสอนเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นอริยสัจสี่เรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้คำสูงมากถ้าใช้คำสูงมากเนี่ยเราน่ะพูดน่ะเข้าใจแต่คนฟังน่ะไม่เข้าใจนะนี่คือจากประสบการณ์ของผมเลยคือพยายามใช้ประโยคสั้นๆง่ายๆนะครับศัพท์เทคนิคเนี่ยก็ใช้บ้างถ้าเขาไม่เข้าใจก็ให้อธิบายอย่างเช่นเราใช้คำว่าซัมซาระนะซัมซาระเนี่ยบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจถ้าท่านจะอธิบายซัมซาระคืออะไรท่านก็บอกว่าซัมซาระ is the technical term in Buddhism which is used to explain the cycle of birth and death because in Buddhist teaching we believe that when a person dies and then that person will be reborn as long as that person is an ordinary person or as long as that person has deformance and he or she will be reborn again and again. This is what we call samsara อย่างเงี้ยนะก็คือมันไม่ได้เข้าใจทุกคนนะเราไปบอกว่าซัมสาระเนี่ยบางคนก็ไม่เข้าใจผมก็จากประสบการณ์นะครับว่าทีแรกเราก็พูดนึกว่าเขาจะเข้าใจนะพอไปถามเนี่ยไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจนะเพราะว่าพื้นฐานแต่ละคนมันไม่เท่ากันบางคนเนี่ยเรื่องธรรมะนี่ศูนย์มาเลยอย่างเงี้ยเขาแค่ว่าสนใจได้ยินว่าพุทธศาสนาเนี่ยทำให้ใจสงบทำให้ผ่อนคลายอะไรต่างๆเขาก็เข้ามาเวลาเขาเข้ามาเนี่ยครับเขาก็อยากจะหาแนวทางวิธีการที่จะไปจัดการกับชีวิตเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราช่วยเขาได้ก็คือนี่แหละครับเอาธรรมะนี่แหละแต่การที่จะช่วยเขาได้เนี่ยก็ต้องมีอาวุธก็คือภาษานะซึ่งภาษาตรงเนี้ยผมคิดว่าทุกท่านเนี่ยมีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าไปพัฒนาเพิ่มเติมเอาละครับวันนี้ผมก็คงจะจบบทเรียนในเพียงเท่านี้นะเสร็จแล้วเนี่ยพอผมประเมินนะเดี๋ยวผมจะส่งให้แต่ละท่านนะครับตอนนี้ผมไม่บอกว่าท่านไหนได้คะแนนเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ก็ดีหมดครับสำหรับผมนะก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยก็คือบางท่านที่อาจจะยังกุกกักนิดหน่อยแต่อาจจะมีบางท่านที่แบบพูดได้เป็นธรรมชาติอะไรต่างๆนี้แต่ก็คือเป็นการประเมินเฉยๆครับไม่ได้ไปเอาเป็นเอาตายเพราะว่าเราก็เรียนจบแล้วนะแล้วก็จะได้ประเมินอาทิตย์ต่อไปรู้สึกท่านจะหาคนมาสอนนะเพราะว่าผมก็จะไม่ว่างก็น่าจะเข้าของท่านนะครับเวลาเดียวกับของผมเนี่ยครับเวลาเดียวกันมันเหลือรู้สึกมันเหลืออีก2 อาทิตย์นะก็2 อาทิตย์ที่เหลือเนี่ยก็ให้เข้าห้องวัดมหาธาตุเดี๋ยวท่านจะแจ้งไปครับเดี๋ยวท่านจะแจ้งไปนี่ผมแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะก็ยังไงมีโอกาสแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันนะครับหลายท่านที่อยู่ที่นี่ก็มีโอกาสเจอผมอยู่แล้วท่านไหนที่อยู่เมืองไทยถ้าผมไปเมืองไทยก็สามารถมาพบเจอได้ที่วัดมหาธาตุนะครับถ้าผมมีโอกาสก็จะได้แจ้งท่านไปว่าผมจะไปเมืองไทยใครอยากจะมาเจอก็สามารถมาเจอได้เอาละครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะสิ่งที่ผมได้นำมาแชร์ผมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายเป็นแต่ว่าได้ใช้ภาษาอังกฤษมาตลอดแล้วก็อยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้แชร์ไปก็จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ Right before I finish my lesson I just would like to give encouragement to all of you just keep practicing even now I don't think that my English is perfect because I wasn't born in the UK I wasn't born as an English person but I try to keep practicing. I try to learn every day, even today, I still learn the new things. I thought if you keep learning, then your English will be improving. Your English will be good enough to spread the teaching of the Buddha, which will help many people. Thank you for your attention. And now we come to say homage to the Buddha, Dhamma, and Sangha together. นิมนต์ไหว้พระครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ Okay, good night and goodbye everyone.